Nisciuno appare 'o chilo. Nessuno è pari ad un chilo, nessuno completa il chilo. È un'espressione linguistica partenopea utilizzata nel momento in cui chi ci sta di fronte o per estensione l'intera società non mostra i fondamentali del saper vivere, mostra una modesta cifra, un basso profilo, in altre parole non appare 'o chilo. Unità di misura che indica un peso, una massa precisa, compiuta, tene 'o senso d' 'a pienezza, d' 'a sustanza, d' 'a completezza. Nu chilo 'e pasta, nu chilo 'e pesce, uah, nu chilo d'oro, nu chilo è 'a palata 'e pane, nu chilo 'a famiglia 'a sfama. Mo passammo a ll'ommo. 'O meglio p' 'o meglio è noveciento gramme, senza peso fisso, sempe cu na cosa mancante. Pure si te fa credere chi sa che, 'o prufessore, n'oratore, nu grand'ommo, nu santone, pare gruosso è miezu chilo, vota e gira tene 'e guai suoje. E allora rilassammoce nu poco, tutti imperfetti, tutti terreni, meglio accussì, nun piglia 'e pale, pecché quando arriva 'a stretta finale, 'ncopp' 'a bilancia, nisciuno appare 'o chilo.